Sorry, mewn mewn y groes dwi. Groesia, dyn ni ddim. Dyg at y post i'n peta yn ôl Shane Sutton. Arbediad gwirthiol gan Jack Flint. Rhyw sy'n ei gilydd. Mi gath Flint i ddwyl ei hwnna. Mewn i gan eiliad ola. Hanner gyntaf, tafiad yn disgyn i Matty Jones. O, na chi Arbediad. O, am Arbediad gan Dave Jones. Patterson. Rico Patterson. Patterson! No! Oedd hwnna yn Arbediad gwirioneddol anhygol gan y golwr Harry Thomas. Mwandwe, traed cyflym Mwandwe at Marriott. Marriott yn ei gosod ti. Marriott ar ei droed fe! Oh! Arbediad o'r safon ucha gan Will Fuller.